Qalpte iman ile, böyle serleva ile Aqmescitteki Milliy teatromızda kitapnıñ taqdimi ötkerildi. Kitapnıñ müellifleri Zenife Ablayeva ve Gülnara İlyasova olalar. Olar bir-eki ay içinde sürgünlikni yaşağan qartlarımıznıñ evlerine barıp, malümat topladılar ve sürgünlik şaatlarınıñ hatıralarını videoğa çektiler. Merasim aynı bu videolardan tertip etilgen Hatıralar filminden başlandı. Salonğa teşrif buyurğan musafirler ögünde Qırım Müftisi hacı Emirali Ablayev sözge çıqıp, sürgünlik faciasına baqmayıp, halqımız ayaqta qaldı ve şimdiki onıñ esas vazifesi, birlik olmaq ve inkişaf yolundan burulmamaqtır, dedi. Bizim canlı tarihımız, onlar gün-günden, gün-günden bizim safımızdan azarmaqtalar. Onlar hep bu dünyayı terk etiler. Onıñ içün bugün mecburmız, az da qalmış olsa insanlarımız, o canlı tarihımız, onları bizler yazmamız, bildirmemiz, çünki insanlar, millet bunı diñlemek, oqumaq gerekir. Neden? Çünki o, bizler içün büyük bir ibrettir. İbret dedigim, biz onı körmemiz, oqumamız, eşitmemiz gerek. Söz sırası, kitap Qırım musulmanları diniy idaresiniñ maddiy desteginen neşir etilgen ve Müfti efendi bu kibi faydalı leyhalarğa qol tutacağını bildirdi. Müellifler de sözge çıqqanı vaqıt, Hatırlavlar kitabını tertip etmek ğayesi nasıl etip doğğanı ve dünya yüzüni körgen kitabınıñ yazılması esnası aqqında malümatınen paylaştılar. Bizni desteklegen Qırım musulmanları diniy idaresiniñ reisi Müfti beyimizge, Emirali Ablayevğa ve elbette ki, bizim qartlarımızğa, yani küç küç ile, büyük istek ile bizni desteklediler ve ikâyelerini ağlap-sızlap añlattılar. Elbette ki, er bir yazıcı öz işini yapqanda, öz maqalelerini, ikâyelerini yazğanda bir de bir böyle ümüttedir, yani ne vaqıtta menim çıqacaq yani kitabım. İşte, mına bu künge de yetip keldik, çoq memnün oldıq. Merasim devamında Milliy teatromız tarafından sürgünlikni ifade etken numayış taqdim etildi. Musafirler temaşanen tesirlenip, közyaşlarını tutıp olamadılar. 21 adamnıñ hatırlavı esasında bütün halqımıznıñ başından keçirgen sürgünlik faciasını körmek, duymaq mümkün bu kitapnı oqup. Bizim ecdatlarımız nice ölümlerden qalıp Vatanğa qayttı. Biz daima atırlacamız bunları, iç unutmacaqmız, amma ep kelecege baqacaqmız. Pek tesirli bir kün keçirdim bugün, duygulandım. Bizni acımıznı bizni unutmağa olmaz, balaçıqlarımıznı ögretmek, aytmaq kerekmiz nasıl biz öyle bir qara künler bizim milletimizniñ oldı. Bizni tarihımıznı biz bilmek kerekmiz. O içün o tarih şimdiki vaqtında pek müimdir. Merasimniñ resmiy qısımından soñra musafirler qavege buyurdılar ve şu arada teessüratlarınen paylaşa bildiler. Milletimiz Vatanından sürülgeni vaqıt qalplerindeki imanından vazgeçmediler. Qalpte iman ile ğurbetlikte yaşadılar. Vatanlarına qayttılar ve halqımıznıñ kelecegi daa aydın olacaq işançını coymadılar. Aliye Seferşa, Dilâver Mümedjan, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.